Фильм «Полчанки». Встречайте! Мен профессионалдуу актриса эмесмин. Почему опять актрисы снимаются в кино? Все-таки ставлю свои 5 копеечек. Наконец-то я поняла, чем я хочу заниматься в жизни. Я 8 лет снялась в своем первом фильме. Очень большая нехватка актеров. У нас женщин-сценаристок очень мало. Канча кино болсо тартылыр. Бул сенин наның. Бизди неге жаман көрүп атасыңар? Это все ради денег. Да, ребят? Ради денег. Мен продюсермін. Мойным алам. Кечиргиле. Кыргыз кино, кудай берсе, өнүп келатат. Не нужно относиться к коммерческому кино как к второсортному кино. Башына коктук. Феминизм темасы жеп кетет деп. И вот когда он мне предложил стать лысой, я такая, я буду лысой. Садагулайын, буну мен жаман көрбөйм жашоодо. Я вспомнила, как меня штаны порвали. От полчанок. Дертимди айтуудан катылган сырлар бар экен, айтчы. Салам достор, сиздер менен бирге Айтчы подкаст жана мен Айжан Аденова. Бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз абдан өзгөчө. Анткени маегибиз заранее айтып коеюн, орусча да кыргызча да болот. Бүгүн бизде Полчанки деген тасманын эң башкы каармандары. Встречайте! Мне кажется, все вы знаете, здесь приветствие, мне кажется, излишне, но тем не менее пройдусь по нашим героиням, актрисам. У нас сегодня Нуркыз Токтогонова, Мерим Төлөберген, Жубек Бакытбекова, Динара Багышбаева. И человек, который собрал всех этих девушек и снял тот самый фильм, который кто-то очень любит, а кто-то очень не любит. Наш прекрасный продюсер-сценарист Эльдос. Мен продюсермін. Мойным алам. Кечиргиле. Кстати, да, Айжан Аденова тоже снималась в «Полчанке», если что. И Айжан еще Адеми. Адеми жокту. Да, давайте передадим Адеме большой привет. Она сейчас тоже на съемках находится. Фильм «Полчанки». Фильм, которым мы гордимся. Фильм, который нам очень нравится. Фильм, который нам полюбился не только благодаря сценарию, но и потому что собрались классные девчонки, которые хотят показать и юмор, и важный посыл. Но, я говорю, фильм «Полчанки» вызвал какой-то нереальный ажиотаж, даже не выйдя на экраны. То есть один трейлер смог настолько сильно триггернуть аудиторию, да? Кто-то говорит: обожаю, классно, супер, что собрали таких классных, талантливых актрис, блогеров, инфлюенсеров, а кто-то говорит: господи, ну почему опять блогеры, опять актрисы снимаются в кино? Вот мне, наверное, первый вопрос нашему продюсеру уважаемому: почему мы? Почему? Ой, ну конечно. Да подожди, говорят же, бесплатно целых 90 дней. А где мелкий шрифт? А где подвох? Так, тихо, я читаю. Плюс 10 гигабайт интернета каждый месяц. Кэшбэк 2% по карте Visa кэшбэк. До 100% кэшбэка по QR? И 0 комиссии за платежи? Это подозрительно. Подозрительно хорошо. Пользуйся. Это О-Прайм. Все логично. И бесплатно 90 дней. Логично. Подключайте О-Прайм в приложении «Мой О». Сперва как идея пришла? Ну, мы завершили «Полчан». 3 части. История закончилась, аналогично закончилась. И просто из пальца высасывать еще 4-ю часть, да, как будто бы Асхат Байке Сулайманов, да, грубо говоря, он ушел, история добилась, и что еще делать? Потом думали, и так вертели, и пришла идея от «Полчанок». А что, если девочки будут в армии? Ну, сразу, как только девочки, ну, все, у нас список автоматом полетел, так, да, Динара, Айжан, и вот всех актрис вроде бы собрали, а там у нас набралось
по-моему, порядка 15. Ну, на доске просто выписывали, кого хотели бы видеть. И понимаю, что все не поместятся, и сценарий вот так сжимали, сокращали. И в конце вот 6 основных девочек, плюс Джанара, и одна еще героиня в виде Альбины Имашевой. Вот получается 8 девушек мы как-то сумели поместить в хронометраж 1,5 часа с юмором, с посылом. Ну, вот в этом 15, в списке, где 15 актрис, были ли, как пишут наши самые ярые хейтеры, профессиональные актрисы? Ну, давайте вот так не будем различать профессионал, непрофессионал, потому что для меня нет такого понятия. То есть, если так взять, то и режиссеры тоже, грубо говоря, не профессионалы, продюсеры тоже. Мы все самоучки. С КВН, с Тамашоу, со всех этих площадок, которые помогают самореализоваться, да, грубо говоря. И есть определенный момент, что даже в некоторых моментах, что человек, который работает очень долго в театре, от него вот этот шлейф переотыгрыша есть. То есть мы в этом плане очень долго с некоторыми актерами прям мучились, прям по 10, 15, 20 дублей. Да? Я не хочу там, чтобы меня зрители не так поняли, но вот это есть киношный отыгрыш, который естественный, классный, и ты видишь, сразу понимаешь. И вот этот театральный, где ха-ха-ха, даже смех вот это. И вот это как-то остается у некоторых людей. Поэтому я не думаю, что будет вообще правильно говорить, что профессионал, не профессионал. Да, возможно, некоторым, условно, людям, которые потратили 5 лет, чтобы научиться именно мастерству актерству, будет, сейчас мои слова как-то послышатся обидно, но именно для нас, я не думаю, что это прямо такая большая разница и большая проблема. Я, как непрофессиональная актриса, все-таки ставлю свои 5 копеечек. Мне в целом вообще вот эта вот история, да, о профессиональных и непрофессиональных актрис, о том, что блогеры, инфлюенсеры, это все у нас пошло с веток прекрасных Threads. И в этом же прекрасном Threads есть очень много классных, я надеюсь, что у команды получится вставить. Я даже скрины отправлю. Мне очень понравилось высказывание Бахтияра Мутеню, который тоже, да, в сфере кино работает, где он по полкам объяснил, почему, как и в каком сейчас направлении движется кыргызское кино, да, почему оно молодое, почему снимаются непрофессиональные актеры, актрисы, также да, за кадром участвуют режиссеры, операторы. В целом, мне кажется, это касается не только киноиндустрии, мы как Кыргызстан, как растущая страна, как вот это поколение, еще молодое поколение, да, наша сила в нашей антихрупкости, мы умеем в принципе, из ничего сделать что-то прекрасное. Я считаю, что кыргызскому кино, которому сейчас на данный момент, ну, чуть меньше 15 лет, мы добились очень хороших цифр, мы добились очень хороших кадров, мы добились очень хороших картин. И я считаю, что надо давать возможность блогерам тоже попробовать, потому что я помню, мне одна девчонка начала писать, типа, почему ты и так далее. Я говорю, слушайте, ну, может, мне в 30. Вот, наконец-то я поняла, чем я хочу заниматься в жизни, я не знаю, да, там, кто-то в 50 думает, вот, я, оказывается, фотограф, да, или я еще кто-то. Поэтому мне бы очень хотелось бы, да, сделать такое пожелание, наверное, высказывание, поймите меня правильно, давайте меньше критиковать, а если критиковать, давать хорошую, здоровую критику, а больше поддерживать. Топить мы друг друга научились, но поддерживать мы этому еще не научились, к большому сожалению. Это касается не только фильма «Полчанки», это касается в целом, когда кто-либо что-либо создает. Пусть будет трек, альбом, концерты, мероприятия, кино, клипы, рестораны, да все что угодно. Я понимаю, что это где-то вшито в нашем ДНК, да, но тем не менее мне бы очень хотелось бы, чтобы, говоря во все камеры, да, чтобы мы поддерживали друг друга. У нас до развития этой сферы фильмов, ну, по сути, было два театра, да, городской и драматический, да, и русский драмтеатр, да, где условно там от силы наберется человек 50-60 профессиональных актеров, которые в советское время учились и остались. И вот парадокс такой, что в этом году
порядка 30 хороших молодых ребят отучились в Шепкин и приехали. И вот когда новые лица пришли, грубо говоря, а у нас нехватка, вот катастрофическая нехватка актеров, да, условно. Мы одного берем, думаем, то, что вот дебют у него будет, да. Наш фильм еще не вышел, а его за лето снимают уже в 6 или 7 картинах. То есть просто типа новые лица, давайте. И вот получается за 1 год человек успевает там сняться в 10 фильмах, да, грубо говоря. Где-то в эпизоде, где-то в главном, где-то в второстепенном роли. Но потом, через 1,5 года, зрители начнут говорить, что он задолбал. Каждый месяц с ним какой-то фильм будет выходить, и вот начинает уставать, да. И вот поэтому, я думаю, у нас эта сфера только-только поднимается. Сейчас у молодежи есть определенная мотивация поступать именно да, в театральное, потому что и зарплаты повысились, и кадров не хватает, и плюс очень большая нехватка актеров в картинах отечественных. Поэтому сейчас очень много молодежи, прям, я думаю, попрут учиться. А в определенное время действительно не было. Каждая женщина хотя бы раз оказывалась в ситуации. Ух, началось внезапно. Некогда бежать в аптеку. Неловко просить. Хочется заботы, а не советов. Для тебя с заботой. Ева. Женщина всегда поддержит женщину. Если что, я здесь. Ева. Ты знаешь, меня сегодня реально выручили. В смысле? Кто-то оставил в туалете записку, салфетки и прокладки. Вау, серьезно? Да, там было написано: подруга, я всегда рядом. Ева. Тайная подруга каждой женщины. Девчонки, у меня вопрос к вам. Все вы это увидели. Мы сейчас говорили, да, вот про профессионалов, про непрофессионалов. Насколько это было для вас, не знаю, больно, обидно? Я просто, ну, как бы чуть-чуть о себе скажу. Я долго боролась с этим, с этой ситуацией, наверное, да, когда мне говорили, да, типа непрофессиональная актриса, но потом оказалось, что я уже 10 лет снимаюсь, и мне кажется, я могу сказать, да, я непрофессиональная актриса, но у меня за плечами есть 10 лет опыта. И как бы меня это успокаивает. Что вас успокаивало в этот момент? Чынын айтсам, мен өзім аябай самокритичныймын. Өзім киномду сонун тинка ошо кинону жардың деп ешқашан айткан эмесмин. И мен дайыма айтам, мен дипломум жок, образованием жок, илим алган эмесмин, билим алган эмесмин. Ооба, мен профессионалдуу актриса эмесмин деп ойлойм, оюнума алам. Бул нерседен анан бул уялып же эме кылбайм, мен ачык эле айтам да. Режиссерлор дагы мага сунуш бергенде мен профессионалдуу актриса эмесмин. Балким анча-мынча жерде туура эмес кылып койсом айткыла дейм да, десем макул дешет. Ошол нерсени мен алдын ала айтам. Анан кийин эгер режиссерго жагып атсаң, анан кийин ошол сени кадрда сени элестетип көргүсү келип атса, жок мен актриса эмесмин деп отказ кылгандан туура эмес деп ойлойм. Азыр бирок ооба дипломум жок. Ошого мен ал нерсеге уялып же качып бекинип андай кылбаймын. Бирок келечекте Кудай буйрса илим билим алам деген ниетим бар. Көп жерде мындай да, өзүмө өзүм диалог болот, өзүм менен өзүмчү. Ушул жерде илим билим окуганымда ушуну мындайраак ойной билем, же мындайраак ойной билем депчи. Бирок өзүм эле курбум бар, жакын курбум, Жаңылай Исакова. Ал профессионалдуу дипломированная актриса театра и кино. Ал мага айтат: сен дейт, мага айт дейт, 5 жыл окуп, анан кийин 5 жыл окуп образование алган талантпы же Кудайдан берген талант бийик туратпы дейт да магачы. Сен мага суроо, ушул мен айта берем, мен ушу жакшы ойнай албай калдым, мен ушул жерде окшобой калдым дей берем да. Сен токто дейт да. Кайсы бийигирээк турат дейт да магачы. Дегенде анан Кудайдан дейм да. Десем вопрос закрыт дейт да магачы. Мне кажется, в данном случае у Динки есть народный диплом. Да, потому что, ну, последние сколько?
наверное, 4 года точно не было бы кино, в котором ты не участвовала бы, и каждый зритель выходил бы и говорил: Динка профессионал. Динка сделала Да, этот фильм. да. Но Вот если бы бирок мен Динки өзім не было профессионал бы, деп деп атады. есептебеймін да. Ошол нерсе бар да, мендечи жакшы ойноп турасың, дейм, бирок мен өзүмө деңгээлге жетпедим деп эле ушинтип жемелей берем. Бирок ошол эле учурда кинодо мага көп критика келет, оштук акцент менен сүйлөсүн депчи. Акцент дешет да меничи. Анан бул акцент эмес, бул диалект деп түшүндүрө албайм да. Анан көп жерде оштук акцентиң дей беришет. Диалект, бул диалект деп. Прекрасный диалект. Диалект деп калып кетем. Ошол эле учурда ар бир өлкөдө, ар бир жерде, Америкада болобу, кайсы жер болбосун, бар жокто диалект бар да. Канчалык тилде диалект бар болсо, ушунчалык тил бай деп айтышат. Бирок ошол нерсени түшүнбөгөн адамдар дагы бар да. Мен көп кинолордо аракет кылам диалектимди басканы. Бирок мен өзүм сезбейм да, бакы ойноп атканда чыгып кетиш мүмкүн да. Мындай мен сезбей калышым мүмкүн. Аны наракта режиссер токтотуп, ушул жерде мындайраак айтып кой дей турган адам бар да. Бирок некоторый жерлерде мындай айтканда айтышпайт да магачы. Мен сезбейм да. Бул диалект менен мен жашайм. Мен ошто төрөлгөм, ошто жашайм, ошто ушул мага сиңип калган канымачы. Ошого анча-мынча жерде меники чыгып кеткенде ушинтип жемелешет меничи. Бирок оңдогон аракет кылам. Бирок Полчанкиде көп кинолордо сен оштуксуң, ошто сүйлөй бер дешет да магачы. Анан зеленый берип атса, режиссер гоу деп атса, эмнеге Зеленыйдан да эмес, а именно изюминка. То есть биз мисалы Динараны отурганда жашоодо көп отуруп сүйлөшөсүң, анан кийин кантип сүйлөгөндө смешно айтат, подачасы кандай болуп кетет дегендечи. Анан ошондой моменттер элестетип туруп, биз элестеткенде болгондо кадимки эле Динара да, интонациялар, үндөр ошол сыяктуу эле. Наоборот, даже чыгарыш керек деп, потому что биз ошону сурандык площадкадан. Делает. Анткени кинодо ар бир кыз өзгөчө болуп атты да, окшош эмеспиз. Анан ошол эле учурда оштуктагы болгонуң бизге плюс деди да. Сен оштукча сүйлөй бер, коркпо деди. Мен айттым, мен ушул анча-мынча жерде оңдоп койдум десем, жок, кандай болсо ушуну сүйлөй бер дешти. Анан макул дедим. Просто көрүүчүлөргө мындай да, бул азыр да түшүнүксүз болуп каласың, бирок мындай аябай үтүр точкаларга чейин деп монтип сүйлөгөндөр. Это я так разговариваю. Да. Бизде эмне да, таң калыштуусу, эми лично бизнес студияда эч качан болгон эмес. Сценарий жазып туруп, так, буга кимди отургузсак экен, кайсы актрисаны чакырсак экен деп. Биз каждый фильм уже 10 тасма чыкты, 10 тасмада тең биринчи актер, актрисаларды тактап алып, ушуларды тартылат экен. Эми кимдин кандай күчтүү жактары бар? Ким эмнеге шыктуу, ким кандай болот? Допустим, Асхат Сулайманов болуп, анын чыйылдаган үнү күлкүмүштүү кылат элге, мындай деп мынтип койсо, или мимикасы мындай кылып койсо ал күлкүмүштүү болот. Бул актер болсо, бул мына жагы жакшы деп, ошол интонациясына, ага жарашчу сөздөрдү, ага жарашчу мимикаларга чейин даже мындай тизгенге аракет кылабыз да, чтоб алганда актер же актрисабыз мисалы кадрда аябай сонун көрүнгөнгөчү. Эмнеге ошол эле актрисалар, ошол эле актерлор тартыла берет деген суроого мен Асхат Сулаймановдон сурагам да, кантип жооп бересиз дегем да. Көп киного тартылат, одни и те же лица дегенге не деп жооп бересиз дегем да. Десем мага, Динара деди, бул биздин жумуш деди. Бул сенин наның деди да. Бул менин наным. Ким ушу кинода тартылып атса, бул биздин нан деди. Биз ушинтип бала чаканы багабыз деди. Сенин жумушуң элестет деди, бир хирург бар деди. Анан сен актрисасың, бул дагы сенин жумушуң дейт да. Хирургка барып алып, сен слишком көп операция кылып койдуң. Болду. Кылбай эле койчу. Сен уже көп болуп кетти деп айтасыңбы деди да магачы. Деле жок деди. Мугалимге слишком көп сабак берип салдым. Болду, сабак бербей эле койчу деп мага ушундай мисалдарды толтура кылып алып келди. Мен ойлонуп тура эле дедим да. Сенин жумушуң да деди. Мен балдарымы ушул жумуш аркылуу багам деди.
аны эмне тартылбай коеюнбу дейди. Көп болуп кеттим деп дейт. Ачыкка кылабыз деп атпайбы? Бул сенин наның дейди. Ошого уялбай деди. Канча кино болсо тартыла бер. Бул сенин наның. Ошого көп сөздөрдү укпай, пожалуйста деди, эшик ачык кыл деди да. Ошого аябай сонун сөздөр болгон. Ошого Асхат Сулаймановго салам. От полчанок. Дипломированный Асхат Сулаймановтан. Ушундай сөз келген мага. Эй, досым, карачы. Азыркы учурда биздин көрүүчүлөрүбүз кино бул искусство да. Эмне үчүн ошо блогерлер тартылып атат, профессионалдуу эмес актриса, актерлор тартылып атат. Бирок азыр сенин сөзүң чын эле айтты да. Азыркы учурда коммерциялык кинолор жана жок, не согласен? Нет. Эмнеге? Неге коммерческий анан мен таң кала бергени мындай да, неге туруп эле тигилерки искусство боло берет депчи. Жаман көрсөңөр уш жерден жаман көргүлө деп, потому что Разрешаю. мага аябай мындайча айтканда нерв кашайчу эле сөз да. Себеп дегенде бизди экинчи сортсуңар деген сыяктуучу. Окей, макул, хорошо. Акыркы жылы чыккан кинолордун кайсы бири? Вот сагымай мисалы кассовый рекордду урган тапкан кинолордун арасынан 2012-2011 жылы чыккан мамлекет тарабынан каржыланган Курман Жанаткандан башка бир да кино жок. То есть, если коммерческий деп туруп эле просто бизди мындан бир категорияга бөлүп которгон болсо, анда ошол эле коммерческий кинолор фестивалдарга барып өткөрүп атат, чем якобы фестивальный, якобы искусство дегендерчи. Мен азыр эч кимдин коросуна ташырткым келбейт, просто бизге ар дайым ушундай нерсе ийрилик келип койду да. Бирок акыркыда мына мисалы 1-1 студиядан от барды, по-моему, Канадага. Тиги дос балдарыбыз тиги өчтү, Лос-Анджелеске алып барып бирдемке өтүп келишти. Чоң фестивалдар. Мен эрки фестивалдарды чын айтканда жана өзүм бир жылдары бир жылына 10-15 жолго чейин сулуулар конкурсуна алып барчумун да. Ал жакта бир категория бар болчу мындай. Катышып атабы, көңүл үчүн бирдемке берип коелу депчи. Сахнада туруп 45 диплом таратчумун. Мисс Грация, мисс улыбка, мисс обаяние, мисс зрительских симпатий. Сахнада 45 кыз турса, 45тен без дипломга кетчү эмес да. Вот эрки фестивалдар ошол сыяктуу да, мына для галочки эле мына биз фестивалга бардык, келдик дегендей. И менин оюмча азыр элдер бизден эмес, мен өзүм акчама тартып атам. Мен жумуш орундарды түзүп атам. Площадкада 40-45 адам жүрөт, среднем. Ошонун баары жакшы гонорар алышат. Бул нерседен мамлекетке аябай жакшы акча түшөт, себептен биздин ар бир сатылган билеттин 14% НДС катары кетет. Андан аябай чоң сумма түшөт мамлекетке. Андан сырткары доходтон төлөйбүз. Налог төлөп, биз ошо мамлекеттин капчыгына жакшы этип жумуш орундарын создавать этип атсак, ошол эле алып барып туруп эле мисалы 40-50 миллион сомго тартылат да, 15 адам көрүп туруп эле болду, ошол бойдон эч жакка чыгып калган кинолорго претензия коюш керек. Потому что ошол жылына, быйылкы жылы, калп айтпасам 900 бирдемке миллион сом бөлүндү киноиндустрияга. Биздин бирөөбүзгө бир тыйын келген жок, кереги да жок да, потому что биз өзүбүздүн арабызды өзүбүз тартып кетип атабыз. Биз аларга киришкен жокпуз, бирок ошол акчанын дайын жыты жок болуп калып атат. Эч кимге кереги жок, балким кинолор тартылып калып атат. Арасынан жакшылар дагы бар, жаманы дагы бар. Коммерческий кинодо 10 кино тартылса, онун бири 2-3 акча таап калгандары күйүп кетип атат. Канча адамдар күйүп атат, аны менен эч кимдин иши жок. Болгон эле элдерде бир бекер отуруп сынагым келип атат деген адамдар көбөйүп бартат да. Ошол сыяктуу эле коммерческий, некоммерческий деген түшүнүк давно жоюлуп кеткен. То же самое, мисалы, биздин эле азыркы акыркы Ак Либерсти ала турган болсок, Ак Либерс премиясы бир 2 жума мурун өткөн. Ошол жерде получается 4 кино, 4тен коммерческий деп татылган кинолор. По сути, Бейженен таманда Аяш, Күрөш и Качкын. 3 экен деп коелу, 3 коммерческий. Андаганда жок болот атпайбы айырма. Эң чоң, эң абройлуу биздин премиябызда, если искусство деп тартылып аткан кинолорубуз если ат салышылып айтса, биякта коммерческий деп чын-чынына келгенде аябай көп касса чогулткан кинолор катышып атса деген. Ну и в целом, как будто у зрителя
тоже есть другой ярлык, да, на коммерческое и на фестивальное кино, потому что когда ты стоишь элементарно в очереди, да, на кассе покупаешь билеты, будет стоять коммерческое кино и фестивальное, к фестивальному будет так: ой, нет, это фестивальное, я не пойму, я пойду на коммерческое кино. Ну, то есть уже как бы, да, есть возможно для людей, которые снимают хорошо фестивальное кино, не коммерческое, постарайтесь тогда снять так, чтобы у вас тоже была монетизация какая-то. И тогда вам не нужно относиться к коммерческому кино как к второсортному кино, в том числе. У меня здесь вопрос к Дюбек. Дюбек за свой юный возраст, самая юная актриса среди нас, но она уже побывала в роли продюсера фильма. Если мне не изменяет память, ты была... Откуда вообще? Ну, почему прям продюсер? Я была именно за кадром. Ты занималась продвижением фильма. Да, Это да, считается продюсирование? Думаю, да. То есть, да, ты в свои неполные 20, тогда тебе было, по-моему, лет 18, потому что, почему я это запомнила, такие, там Дюбек снимается? Нет, она там типа продюсер. Я такая, вау, ничего себе. То есть ты снялась в 2-3 фильмах, где-то в главных ролях, где-то во второстепенных, и ты поняла, что тебе интересно закулисье, попробовать, да? То есть ты вот тот человек, который в своем юном возрасте начинает пробовать что-то. И вот ты продвигаешь фильм, 18-летняя юная девушка. Ты понимала, какой это огромный труд и насколько это оказалось тяжелее, чем вот, как ты себе это представляла? Конечно. На самом деле, вообще вот, кстати, мы тут прям всего, да, касаемся профессиональной актрисы, потом снимаются блогеры, не блогеры. Нас, конечно, в стиральной машине всех помоют, не переживайте. Да, вот. И как бы вот все комментарии, которые пишут, я не воспринимаю эти комментарии вообще и не реагирую на хейт никак. Почему? Потому что многие зрители не знают то, что я свою актерскую деятельность начала первее, чем блогерскую. То есть я 8 лет снялась в своем первом фильме, фестивальном, как, да. Нет, фестивальное классное кино, сейчас вот не надо. Да, нет, фестивальное классное кино. Это был дебютный фильм Мирлана Абдухалыкова, сын Ахтана Арымкубата. И я также как бы была номинирована на лучшую женскую роль. И я ее вроде бы выиграла, но какую-то номинацию я выиграла. Я сейчас маленькая, когда была маленькая, не помню именно что. Также наш фильм выиграл Нику, да. Ну вот я к чему это говорю? К тому, что люди же не знают то, что, я, например, вот, да, раньше занималась уже кино. И многие думают то, что мои вот эти вот фильмы, которые выходят, они мои дебютные фильмы. И я, если честно, им тоже не кричу и не говорю то, что я вообще-то уже давно актриса и так далее, потому что вот соглашаюсь с Динарджи, я не считаю себя профессионалом. И вот получается с 8 лет, грубо говоря, да, до нынешнего возраста я набираюсь опыта. Я продолжаю это делать, потому что мне это нравится. И мне в целом нравится киносфера. И меня не останавливает то, что я не профессионал, не отучилась 5 лет в университете там, на актрису. Мне просто это нравится, мне интересно. И поэтому я, как вы сказали, решила посмотреть, а как происходит это все за кадром. Каково быть не актрисой. Блин, вот люди же этого не поймут, да? Пока сами этого не попробуют. На самом деле это очень тяжело со стороны продюсеров, режиссеров, сбора актеров, вообще продвижения фильма, потому что это риск. Вот все, как и Элизбеке сказал, то, что многие фильмы и прогорают же. Люди, которые пишут то, что да, у нас все на коммерцию снимают, но не все эти коммерческие проекты, как люди пишут коммерческие фильмы, не все окупаются, не все миллионеры там сидят на машине, все покупают, но это не так работает. Почему люди это делают? Наверное, потому что так же, как и актрисы, так же, как и другие люди, верят в свое дело, нравится снимать кино тому же режиссеру, который раньше был КВНщиком или там участвовал в тома-шоу, да. И еще қосыламын сіздің сөзіңізге, что Құдайдан берген талант деген өте қатты сөз. И почему то, что у нас сейчас ажиотаж в Полчанах происходит, вот просто страшно, нас же там жестко вот мочат, то, что там опять эти блогеры и так далее. Ну, блин,
А люди опять думают очень узко и почему-то очень, очень жестоко по отношению к нам, потому что, ну почему они не свое это мнение не разделяют именно если смотреть на американских актеров, на других? Они же тоже с чего-то начинали, и они не все дипломированные актеры. Мне понравилась одно сообщение. Ну, как в Threads? Threads так и называется? Ветка. Ветка. Мне одна ветка в Threads понравилась, как сейчас молодежь говорит. Я просто там не сижу, просто обозреваю. Ветка имба. Вот, не снимают всех. Вот, посмотрите на Пита и Ди Каприо. Дорогие мои, у Пита и Ди Каприо нет диплома. Да, вот. У Джонни Деппа нет диплома. То есть, ну, блин, Шарлиз Терон не имеет диплома. Да-да-да. ой, ал жерде айтсаңар толтырады. Мен деген Ну и актер, в целом, актрисалардың когда жоқ еще пишут, дипломы. Весь состав нашего детства, это Джеки Чан, Сильвестр Сталлоне, Ван Дам, Арнольд Шварценеггер, у всех нету, да? Блогеров. Азыр мен кошуп кетейин өзүм эки тыйынымды. Мне, короче, пишет, көп киши жазат да магачы по поводу. Мен дагы киного тартылгым келип атат, кантип киного тартылсам болот, мурун деген кастинг кылчу эле го, азыр бүт блогерлерди алышат деп. Но согласитесь, сейчас год блогеров, ну не век блогеров, да, бүт интернет менен продается, покупается. Анан кийин, когда человек, например, да, Эльдос Байке, скажем, начинает снимать фильм какой-то, он издеп отурбайт да кого-то, он видит, например, меня, вот, Джибек, там, Мерием Төлөпберген, карап туруп, так, мен могу сценарий жаздым, могу Мерим точно ойнай алат деп, уже он знает, типа, смотрит и вот так вот алат да, антип издеп кишилерди издеп отурбайт да, а когда человек не может найти какого-то определенного человека, он делает кастинг. Да? Да. Скажите. Ну и второй момент, да, что касается опять-таки блогеров, да, если продюсер, команда, продакшн может монетизировать блогера, что в этом плохого? Да, что плохого в том, что на нем можно заработать деньги? Что деньги никому не нужны, что ли? Бизди эмнеге жаман көрүп атасыңар? Ошону айтып койгу. Спокойно. Да, деньги нужны нам, деньги нужны продюсерам, деньги нужны вам, и это взаимообмен. Каждый за что-то платит. Так работает в целом, да, весь мир. Капиталистический мир. Вот именно. Но почему-то в какой-то момент писать, это все ради денег. Да, ребят, ради денег. Где живете? Ради денег, которые приносят удовольствие в творчестве, развитие. Сори, да, деньги – это неплохо, деньги – это хорошо. Если их можно правильно направить и эту мельницу пустить, это гениально. Эй, досым, гарачи. Когда ты гиперболизируешь шутку и делаешь ее абсурдной, люди это гораздо быстрее усваивают, но при этом, выходя, смеясь, они же открывают вот этот блок. То есть каждый человек, который приходит в кино на комедию, он что хочет сделать в первую очередь? Отдохнуть, посмеяться и забыть проблемы, которые у него есть. Он приходит в кино, и чаще всего, вот как Мирим сказала, да, выбирая, когда у тебя стоит выбор, триллер, ужас, комедия или авторское кино, он выберет комедию, потому что у него и так жизнь... Драма, ужас, да. И авторское кино. Здесь А я читаю поелу. здесь он понимает, что вот хочется туда. Но, насколько я вот понимаю, сейчас очень много комедий снимают не просто так, не просто так начали снимать, а начинают снимать с классным посылом, вот, о котором говорит Мирим. И Мы когда тему феминизма алып ойлондук да, то есть я его феминизмди мен өзүмчө түшүнөм. Кичине более глобально. Менден укмуш түшүнгөн Мерим бар. Меримден укмуш түшүнгөн дагы дальше кыздар бар да. Но биз если суммарно алып келе турган болсок, условно бир 5-10% биз. Мысылды, жеткире турган ойду 100% элге жеткириш керек. И ошол жерде бир жөнөкөй нерсе бар да. Башына корктук. Феминизм темасы жеп кетет деп. Кыздардын ар бири менен чалышып аткандан бөлөйүн. Кичине опасный тема алып атабыз деп. Анан туруп эстеп кетtim, ага чейин таксыр тартканбыз. Или диний кино, комедия. Ошондон коркпогон, анан ушул темадан коркобуз. И жөнөкөйлөнткөнгө аракет кылып бердик да, потому что биз аны тиги формасына бере турган болсок, баягы билген адамдар билет, аларга лишний информация бере албайбыз. Ушундай эле болчу деп. Но бир кичинекей эле калтырганга аракет кылык, что айымдардын укугу
и теңдик деген нерсени мына жөнөкөй примерлер менен депчи. Мага ошол жерден сценарий жазып атканда өлөмө бир кичинекей эле, өтө жөнөкөй эле сөз, бирок өзүмө жагат. Мисалы Динара айткан жери машинада эки эркек сүзүшүп кетсе, авария кырсык болуп калат, аял экөө бирөөсү аял болуп калса эле уже бул билбейт, колунан келбейт деген. Ошол сыяктуу мындай коомдо өзүнүн эмеси бар да, мышление бир слойчу. Ошол нерсени бир өтө орусча айтмакчы перемудрить дагы эмес, и недоработать да эмес, ортого кылыш керек да, чтобы и бияка да бирөө түшүнөт, булар да түшүнөт, тигилер да түшүнөт дегендей кылыпчы. Жети региондун кайсы жагынан көрбөсүң, жаш болобу, карыс болобу, просто бир эле басылы. Каждый көрүүчүбүздөн эмнени калтырды десе, бизге ошо айымдарга болгон сый урмат ушундай экен депчи. А бизде еще задача турат. Айымдарды мактаганыбыз менен эркектерди да чүрүп таштабаш керек, потому что мага акыркы чыккан кинолордун көбүндө жакпаган нерсе болду, что бияка көңүл бурабыз деп туруп, биякта аябай ылдый кетире бергенчи. То есть күчтүү эркек көрбөгөндөй депчи кинолордо. А бизде экөөнү теңдегенге аракет кылып көрдүк, что эркектер да молодец, айымдар да молодец. Просто ортодо бир түшүнүк керек дегендечи. Ошол ойду эле бергенге аракет кылдык. Менин колум, биздин колубуздан вроде бы келди окшойт, себеп дегенде кино чыккандан бери укмуш көп отзывдар келип атат, именно Инстаграмдан жана отмечать этишип, кирип анча-мынчасын бөлүшүп коюп атабыз. Отзывдар сон, и кино мончалык эл арасында талкууга алынганы, ажиотаж болуп аткан, жана ар кандай бирөө жамандап атты, бирөө аябай мактап атты, бирөө ортодо мындай мага жакты, бирок мындай болду деген сыяктуу ар кандай ойлор болду. Бул сонун нерсе. Себеп дегенде баары эле ура дей берсе деле болбойт. Баары да жаман десе болбойт. Баары орточо экен десе болбойт. Ар кимдин өзүнө өр. Ошон үчүн бирөөгө манты жагат, бирөөнө шашлык жагат, бирөөнө лагман жагат дегендей эле тема да. Баарына балким жакпашы мүмкүн, бирок самый главный бир берилген ой бар, ошол жетти элге. Мен ойлойм, Палчанки киносу кыргыз кино жөнүндө талкуулашты. Кыргыз киного көңүлдү буруп, ошону талкуулап баштаганына өтө чоң салым кошту деп ойлойм. Абсолютно. Мен ойлойм, бул өтө чоң жеңиш депчи. Анткени буга чейин мындай талкуу болгон эмес да. Кыргыз кино Кудай буйрса өнүгүп келатат. Мен ойлойм дагы келечекте аябай сонун картиналар чыгат. Бирок ошол кыргыз кинону дүрбөлөңгө салып, бири-бири менен сүйлөшүп, маек ачылып, мындай жөнөкөй отурушта дагы сүйлөшүшөт да. Ошо кыргыз кино жөнүндө талкуу болгону кубандырды. Давайте расскажем за кулисье, если Эльдос не против. Были сцены, когда мы получали сценарий, то есть мы читали сценарий на первой читке, но потом, когда мы начали это проигрывать, мы понимаем, что это что-то не так, и это где-то очень сильно режет слух, мы переделывали. То есть если бы мы изначально играли полностью, 100% сценарий, который написали сценаристы-мужчины, не знаю тогда, что бы произошло вообще в Тредсе. Причем каждая из нас очень красиво, в этом и была суть отношения мужчины и женщины, если вот уходить, да, в корень, что мы можем работать вместе. Так и случилось на съемочной площадке. Да, мы получили, но мы как женщины добавили туда своих специй, своих красок, свою красоту, да, свою натуру, причем каждая героиня, да. И в этом получилась синергия дружбы мужчины и женщины. Я, на секундочку, у нас женщин-сценаристок очень мало. И большинство из них, они уходят в авторское кино, уходят в короткометражки. Да? Вот мы с Динкой второй год, да, я этот вопрос поднимаю, и это очень сложно, потому что нет кадров, потому что девушки, возможно, выбирают другое направление, да, там, даже не режиссуру, не сценарные, да, какие-то эти. То есть это то, что сейчас в ближайшие 2-3 года только-только к нам там, делают воркшопы, поднимается эта тема, да. И я понимаю, почему, да, в данном случае фильм «Палчанки» написали мужчины, потому что они пишут комедию. Да, Фрунзе Продакшн специализируется на комедии, а это комедия. Поэтому мне кажется, он как бы сейчас что-то просто позвучало очень так, это написали мужчины, но мы там в целом здесь получился очень дружеский микс мужчины и женщины. И когда действительно были съемки, даже я вот хочу рассказать про тот момент со Схат Байке, есть, да, такой спойлер, кто смотрел, а кто не смотрел.
где где моя героиня подходит и говорит слова там на кыргызском языке, и вот этот текст, который дался мне очень больно, спасибо Асхат Баке, который держал вот этот листочек, да, и сам момент, как к этому подводится, я говорю, ребят, так это не делается. К девушкам нужен другой подход, это должно быть сказано вот так. Там, во многих других сценах, даже элементарно были такие моменты, когда мы как с подружками между собой героини общаемся, и мы добивали, наполняли словами, да, там, да, действиями, мимикой, да, то есть в целом, мне кажется, что для зерна, которое мы посадили всей командой, это прекрасное начало, просто наилучшее начало. Ну, давайте, за 2 года вышли очень много фильмов с фем-повесткой, да, о том, что, да, бытовое насилие, да, физическое насилие. Я не хочу называть имена этих фильмов, которые выходили, просто вообще фильм о другом, но в конце защита прав женщин. Думаешь, где вот это, где защита, где вообще сценарий, да, и где в большинстве случаев, в 70%, просто оправдывали абьюз со стороны мужчины, называя это «мы защищаем женщин», да. Если сравнивать со всем шлаком, которое там снималось, поверьте мне, «Полчанки» прекрасное начало этого. Ең башкы биздеги проблема биздин калк. Жалпысынан 7 миллион, анын 1,5 миллиондай чет жакта. Соответственно, биздин кинотеатрларга доступ ала албайт. 12-13 жашка чейинки балдар көп кино кара бербейт, эми детский мультиктер аркылуу болсо, и 60 жаштан өйдөлөр да барбайт. Ошондо таза бир населенияны алып келгенде бир 4 миллион адамга кызмат кылабыз да. 4 миллион адамдын вниманиясына. И, соответственно, ошончо эле количество болуп аткан үчүн биздин бюджеттер негизи эле өспөйт. То есть мамлекет или бир как частный инвесторлар кайтарып эле койгула деп берген акча эле болбосо, или международный рынокко чыгып кетпесең, то есть Кыргызстанда 300 миң доллардан ашык тартылган кино өзүн актабай калат дегенге 80-90% гарантия бар. Потому что ук-муш хит болду, ук-муш турду бир айлап кинотеатрларда бош болбойт деген кинолор ашып кетсе бир 200-300 миң доллардай табышат да, андан чуть көбүрөөк табып калышы мүмкүн. Но биздин 80% кинолордун бюджети ошо 50 менен 100-дун ортосунда. Бирөөнүкү 50, бирөөнүкү 60, бирөөнүкү 70, бирөөнүкү 80, бирөөнүкү 90 дегендей. И мындай бюджет менен жана айтып аткандай эле 45 адамды кармашың керек, ошонун күнүмдүк гонорарларын беришиң керек. Чай, тамак ашын, тамеки чеккендерге тамеки сынап кетпешиң керек дегендей, ошого чейинки бүт расходдор ушунун ичине кирип аткандан кийин жанагы Мерим айткандай Интерстеллар аватарлардын бир реквизитин баасы да эмес да алчы. То есть жакта 15-20 гектарды алып туруп, жок, мага могу кукуруза жакпай атат, башка кукуруза, режиссер может себе это позволить. А биз байкуш кыздарды түнкү саат 3-тө бүгүн бүтпөсөк өлдүк деп тартып бересиң да. Эртеңки сменага акча жок. Эртеңки сменага акча жок депчи, потому что бир смена лишний жылып кетсе эле бир топ эле акча да. Ошон үчүн ушундай нюанстарды түшүнбөй эле бизден шедеврлерди или укмуш масштабтарды күтө берет да. Казакстанда бизге караганда 3 эсе көп население. И уровень жизни хотя бы 2 раза дегендейчи. Эй, досум, гарачи. И в целом, мне кажется, хочется дать всем рассказать, какая была классная атмосфера на этом фильме. Если начать вообще башынан, кино тартыла электе, биз чогулуп кинодо жүрө элек, үйдө отурам. Эмне кылам, киного тартылгым келип атат. Десем Элдосбекке чалат. Это был июль, да? Это был июль. Июль, по-моему. Да. Он такой чалып. Сразу Элдосбекке көрсөм эле сразу жакшы жагы кино тартылат экен. Алло. Алло десем, Нургыз, короче, ушундай буюрса жагы кино тарткандабыз, жалаң кыздар болот, сонун кыздар болуп тартыласыңар. Тартыласыңбы деди, я такая, да, дедим. Он такой, ушундай болгондо, ушундай ролду ойнойсуң деди. Да, деди, он такой. Лысый болосуңбу? Я такая, да, точно. Я сказала 3 да, что вам еще надо? Я даже не думала, типа, блин, лысый болом бе, вообще, неге андай болгондо. Кстати, бир күн ойлондум да. Чтоб не мучиться, да, чачың кырып салып береличи. Да, он мне еще предложил же. Он же мне предложил, чачың кырайлыбы деп. А мен деген ойлондум даже ошогочо. Анан Элдосбекке бияга кандай болуп калат. Да, ошон жүрдүм да. А мен сезип атам, чуть-чуть продави, она согласится. Да. Бири 100 сом кошуп иселеп атып кетмекмин да, азыр андай лысыйчан отурмакмын да.
Я bir gün ойлан dedi, я такая, все хорошо деп отырдым, bir gün ойландым, лысый чашымды алып салсам нормально деп гүскүдөн примерять етіп. Чекем да чоң, смотрите, вот если вот так начну делать, бұл чекен бүтпейт да, чекен бүтпейт. Вот. А эртеси күн чалып, Элдосбеке, я готова десем, точно, все. Башталганда эле. И когда киноға кирип, когда мне начали делать лысину, я такая сижу, и все ржут, короче. А я же себя не вижу. Ақылай мне делать, это что-то мынтип коет, тинтип коет, чачымды да кыркып салды бу жакта. Мондай кара бар мо жерде, кара бар болчу. Анан кийин бар, вау, классно деп хаха жүрөт, күлүшөт, бирок, блин, классно тебе идет деп. Я пошла, гуську карасам, у меня такая красивая лысина была, вы не представляете. Голова такая шикарная, такая, да. Мен тартылам дедим. Вот. Сомнений не было, то, что фильм будет классный. Но мне нравится твоя героиня, она такая веселая. Одуванчик. Да, легкая. Эчтеке мен иши жок хажарлы жүрөр эле, что-то динкежиден парик эмен талашып эле, ал менен урушуп эле. Вот, так что... Ну, в целом такая и мужчина. Мужчин любит и женщин любит. Да, балдар. Немеде Элдос азыр силер айтмакчы, ушуну эме жазында айткансың мага. Құлағым қызытып жүрді да, мен напарниктерді атышып, атылып жүрсем, осы мемеге даярсың а? Деп қойды. Кейін сүйлөшөбүз, мынаны бүтүрө алайчы деп, өзүмчө ооруп аткам. Десем, жок, бирок мына идея деп, бул дагы досум аябай көп сүйлөгөнү жакшы көрөт да. Сүйлөгөндө образга кирип, ар бир кыздын эмесин айтып берип атты да, мына мындай болот, мына тигиндей болот, мындай болот деп, анан Нур кыздын героинясын айтып берди да мага. Угуп атам, элестетип күлөм да. Анан кийин 500 эркек, деп ошентет да, анан кийин мынтет да деп айтып атат, мен күлүп атам, анан лысый алып салат, анан кийин ары кандай париктер менен жыгылып калгам да. Анан кийин вау дедим, сонун кино болот экен деп ичимде уже Нур кыздын героинясын мен жакшы көрүп калгам да. Кинодо болсо бири-бирибиз менен ушундай тытыша бергенибиз. Негизи кинодо сезимдин героинясы мындай, бир аз мындай быдылыраак кыздар, көчө кыздар болот го. Эй дегенчи. Анан кийин ошол нерсени дегенчи бир аз мындай, эмне болду не деп түрткүлөп, уруп, мына садак болоюн. Буну мен жаман көрбөйм жашоодо. Кана жибек. Почему вы ее булите? Деп жазып эле, мы ее не булим, биздин алышкабыз бул. Вот я говорю, как самый младший человек в команде. Нет никакого буллинга. Да, абсолютно. Вообще, вот я самая младшая из вот актерского состава. Еще раз скажи, еще раз скажу. Мне 20 лет, если не шучу. И вот я вам скажу, из-за того, что мне кажется, сейчас так будут писать, продолжать писать, пока я сама не выскажусь насчет этого, ничего не было вообще с каждым из вас, с каждым из вообще людей в команде. Я лично знакома и до проекта была знакома, и никогда и никак на процессе съемок не было такого, то что конфликта. Она маленькая, она не понимает. Да. То, что в фильме, это было в фильме прикол, это на моем сценарию. Да, по роли было такое, то что я там чуть такой зумер, чуть такой. Не, мне кажется, вообще ее героиня это олицетворение каждой сестренки нашей, да, вот. У меня, которая хочет сказать, двигайся быстрее. Да, типа бол, бат. Да, по факту. Именно в таком возрасте, только после там 25 появляется вот ты моя сестра, да, давайте по факту там со школы, да, в университете, да, постоянно атандашма, и всегда же там старшим сестрам хочется за счет нее самоутвердиться, что она делает правильно, только потому что она такая, вот ее там унизили, к примеру, там или еще что-то, но на самом деле я считаю, что вот ее героиня, это вот действительно сестренка. И во всей этой, если посмотрите, взрослой, не старой, взрослой компании, да, она та самая, которая, несмотря на свой возраст, она говорит, малолетка, дотукала, что это классное движение, в которое нужно тоже прицепиться, и которая больше всех дает духу такая, типа, да. И, по сути, она больше всех всегда переживает за Сезим, если вы, спойлер, да, такой, понаблюдаете, да, за игрой ее героини, она всегда больше всех
за нее бежать. Давай ты лучше сделай. Давай ты Сен сделай. ойнап айтасың, оқшауға алмайсың. Сен өзің де мындай. Я же сестра, как бы я старший, анан кейін кішкенекей емен сестренкаң сен минустарың айтса чыдабай кетеді ғой, ежелерчи. Депчи, вот ошол нерсени көрсөткүбүз келген. Мен ойлойм, эгер эл ишенсе, значит биз жакшы ойноп. Не, это было прекрасно. А еще можно, что я вспомнила? Я вспомнила, как у меня штаны порвались. Это самый смешной случай. Бул мага акыл үйрөтөт. Монти отуруш керек. Монти. Бир отурду, турду, бир отурду, турду. Ана, деп атса. Айла, данармен гырч деди го. Дедилер. Деп бир малда эле не экен деп бурулду эле. У меня просто там такая, блин, там черная Мен дагы өзүм лысинам жөнүндө кирип кетейинчи кичине протолкнуться можно. Просто бул теманы жакшы айтып беришим керек да. Уруксат берсеңер. Негизи бул менин жашоомдочу, в целом кино менен менин жашоом ушу киного киргенден бери первый такой фильм, это был 10 жылдык Элдос Байкенин киносу. Анан кийин мен жашоомдо первый толчок фильмге мындай баш отум менен киргем, ушу 10 жылдык болгондо. Это мое начало было. И вот сейчас полчанки мындай келатып, мындай по лестнице чыгып келатып, вот у меня был застой какой-то, да, вот 2 года. И Элдос Байке тоже как в первый раз жашоомо кирип келди да, жарк этипчи. Лысина аласың деп, балам депчи, потому что я вот реально Элдос Байке в моей жизни какой-то бир башкача адам, да, я его очень люблю, вот он меня вот ушу киного алып келди. Я могу смело сказать, что Элдос Байке киного мени мындай алып келгенде көтөрүп келипчи. Бар, лети депчи. Твори. Да, твори депчи. Мен зарубежный кинолорду аябай көп көрөм да, анан кийин я всегда так мечтала, блин, вот хочу вот преобразиться прям вот так сильно депчи. И в основном американский кинолорду арыктайт го аябай көп. Мен андайга боло элекмин да. Андай нерсе мотивация жок болот. Бирок могу лысинаны я вот верите или нет, год назад такая бир кинону көрүп, бир рак болуп ооруган кызды көрүп, я такая, блин, вот я бы могла вот так сыграть лысую деп ойлоп койгом да, бирчи мындай мысльды вселенную тыргыт ийгем да. Эта мысль через год келди, да, когда Элдос Байке мне предложил, я такая, да, я буду лысый, да, я радовалась в том, что это для меня жаңы образ болду, да, типа, вот эта блогерская мамаша, которая вечно, деп что-то элдер көрсө, мамаңды ойнап койчу, мамаңды, вот меня это бесит, да. Да, я знаю, но я не хочу остаться как Шурик, да, вот там Шурик немесіне қалып қалғым келмейді. Шурик кешестігізбе. Это наше святое. Да, у него очень много разных классных картин, да, у этого актера, но его киносу бар го десе, ким-кимсе, Шурик чида, Шурик, я не хочу быть такой, да, и вот когда он мне предложил стать лысой, я такая, я буду лысой, я с таким восхищением, Элдос Байке, лысый болом, и с таким рвением я ждала эти съемки, качан лысый болом, как это будет, как нам не запрещали спойлерить Нуркыз. И вот этот комментарий, который постоянно был под каждым рилс или сторис. Почему парик только на Нуркыз? Что происходит? Мы рассказывали обо всем в сторис, кроме ее парика. Да. Заплати миллион, если хочешь рассказать. Но я хочу сказать тебе, знаешь, ты молодец, и Аклай тоже молодец. Раза 6, наверное, да? Сколько у нас этих париков было? 8 париков. Из них 2 не снимались. Да, помнишь, когда тебе сделали идеальный? 4 саат отургам. Вот, она сидела 4 часа вот так, когда ее дергали со всех сторон. Келип сүрөткө тартып кетет, эметип кетет. Мен жатып, отуруп бердим, уктап бердим, тамак ичип бердим. Просто, когда Нуркыз появляется своей прекрасной лысиной в первых дублях, просто вы можете встать и аплодисменты. Да. То есть там огромная работа идеальная была, работа и колоссальный труд. Аклай молодец в этом плане. Гример вообще. Да, и причем мне всегда нравилось, извиняюсь, что прерываю вот этот момент, она очень эмоциональная, и когда она каждый раз поднимала вот так вот лоб,
у нее вот здесь вот, ее лысина двигалась, и она же отыгрывает. И ей такая, Нуркыз, ты, говорит, чересчур вот эти движения. Она такая, как я буду? Как? Я же человек. Я злилась, потому что я не могу. Біздің режиссер байке Нұрсұлтан байке айтады, ей тіге, монтпеші деді, монтпе мен да, монтып ойнаймын да деп, нерв тағым уже шығады, ақылай келіп, мен оңдап кетеді. Я такая, ойна дейді, ойнап башсам, алдың деп қашын көтербе, қаяғымды көтерейін, қашым көтербесем, как я должна играть деп ушаттық та. Съемочный командада 45 киши болса, шо 45 кишінің бары, маға келіп, пока мне делали лысину, Нұрқыз, мой Лёспеке анча сом берсе чачыңды қырат делем деп, меня задолбали с этим вопросом. Я еще такая думаю, бир квартира десем, аз қой, 2 машина, 2 үй қылбайсың деп. На самом деле 100 сом қошқан. Атақталсын жана барға айтып тұрып, бир булочка жетет десе, 45 тысяч хватит десе, да, хватит, знаете, вот так вот. Да, я такая думаю, блин. А теперь мы были в Токмаке и в Караколе, и все, лысина, вот что, волосы отросли. Я просто... Это капец. Да, я по ней видела, что она такая, чечей. Я каждый раз так делала, эту шутку 100 раз. Чечеймсің, деп келеді, бұл мен чачым десем. Депче. Эй, досым, қарачы. Елге жаққаны бұл нені дәлелдейді? Сілерді Токмокто, Қарақолдо өлі сон толышты. Мен чет өлкөдөн көріп, чын эле аябай. Не қылып жүрмін маяқта? Не қылып жүрдім? Вообще барбай қойсам деле болмақ. Анткени аябай күткөм да. Как вам, девочки, расскажите. Вот, Мириша, для тебя это впервые. Мне очень понравилось. И было символично, что первый показ вне города Бишкек мы сделали в моем родном городе Токмок. Спасибо вам большое, как раз открылся новый кинотеатр. Потом мы съездили с командой в Каракол. Это был шок. Мне кажется, мы к такому не были готовы. Нас уже там с остановки начали дергать. Я такая, о май гад, я себя чувствую рок-звездой. Мы заходили в каждый сеанс, мы здоровались, мы провожали. Мы старались уделить каждому внимание, со всеми сфотографироваться, потому что я понимаю, что каждый хотел там прикоснуться, рассказать. Там, бывали, женщины подходили и успевали за 15 секунд рассказать свою историю жизни. А у меня было такое, да. Очень радовало, что много и мужчин было, которые смотрели этот фильм, и которые сжали руку, говорили, смысл классный был. И как Эльдос сказал, мы охватили здесь и мужской род, и женский род, и все на свете. И для меня огромная честь было увидеть просто полные залы на протяжении первой недели везде. Да? Если мы в офлайне не находились, но мы наблюдали за этим в онлайне, я считаю, что это одна из немногих картин кыргызстанских кинокомедий, которые здесь в прокате доказала, что кино, в котором снимаются девчонки, может собирать шикарные кассы. И за это благодарю девчонок, которые не топят, а поддерживают. Вот за это вам отдельный респект. Поэтому я считаю, что мы по многим показателям можем смело говорить, что кейс фильма «Полчанок» во многих моментах это первооткрыватель. И пусть это будет первооткрыватель хейта, критики, состава актерского, продюсерской работы, да, там, и многих-многих вещей. Это не просто, я повторялась, да, это не просто кино, это то зерно, которое мы посеяли. Я больше чем уверена, оно будет просто разрастаться в корне еще много-много-много раз. Мне кажется, не добавить, не убавить. У девчонок офигенные эмоции. У меня, как тоже одной из героинь «Полчанок», мы, наверное, скажем одно, и, возможно, девчонки со мной согласятся. Мы просто живые люди, мы не обязаны нравиться всем. У каждого есть свое мнение, это мнение учитывается, где-то не учитывается, но на то она и жизнь. Поэтому всем тем, кто посмотрел фильм «Полчанки», те, кто оставил любой отзыв, спасибо вам большое, потому что каждый ваш отзыв — это, вот как девочки сказали, это зерно, это еще один большой шаг к развитию кыргызского кинематографа. Эй, досым, қарачы. Сегодня уникальный выпуск. Айтче, все главные героини, кроме Адеми,
по обстоятельствам она не смогла приехать. Но с нами Ошто, есть, съемка, да. Съемка, да, Ошто. Но с нами есть продюсер и главные героини фильма «Полчанки», который взорвал все социальные сети. И положительное, и неположительное, и ярко, и где-то не ярко. Но не оставил никого равнодушным. И это, наверное, самое главное. А теперь о кыргызском кино говорят даже в кулуарах библиотек, давайте так будем говорить. Поэтому, если вы не ходили, то обязательно сходите. Фильм «Полчанки» все еще идет в кинотеатрах, во всех кинотеатрах нашей прекрасной страны Кыргызстан. И вот, девочки, вам сейчас каждая по одной буквально фразе пожелание, напутствие нашим зрителям и любителям проекта «Айч». Классно вспомнили. Посмотрите «Полчанки». Вам понравится. Всем любви, всем счастья, меньше времени на негатив, больше времени, чтобы сходить на кыргызское кино. Вот. Спасибо всем тем, кто нас поддерживает. Мы видим все положительные отзывы. Нам всем очень приятно, и мы очень рады, что наш народ вот так вот нас поддерживает. Спасибо команде, спасибо подкасту Айчи за возможность открыть закулисье и рассказать. Вот, всех любим, смотрите фильм «Полчанки». Дай бог, пусть будет вторая часть. Болсын, озғамай, 2 литр. Барыңыздарға жүректегі тынчтықты қалаймын, денсаулықта болыңыздар. Ким киноны көрелек болса сөзсіз барып, сіздердің отзывтарыңыздар күтөбүз. Бирок буга чейин дагы сонун отметкалар, белгилөөлөр келип атат. Барыңыздарға терең ыраазычылык билдиребиз. Аман болуңуздар, денсаулықта болуңуздар. Барыңыздарға чоң рахмат. Кыргыз киносын ар дайым колдоп келгениңиздер үчүн, мындан ары да колдоп келе бериңиздер. Айырмасы жок. Биздин тасмабы, башкалардын тасмасы. Эң башкысы үй бүлөңүздөрдү алып, киного барып, 2 саат бардык проблемаларды унутуп, бир башка, бир сонун бир окуяны көрүп, эс алып чыкканды унутпай жүрүңүздөр. Ошон үчүн ар дайым сиздерге биз кино жаратуучулар ыраазыбыз. Чоң рахмат. Кино не только как кино, да, которое вы увидели, а кино на площадке — это вообще отдельное. Голливудские фильмы снимают там на 50 камер, да. Если бы у нас также была возможность хотя бы 10 камер, из них 2 снимали только то, что происходит на площадке, это был бы фильм о фильме, который, возможно, перекрыл бы и переплюнул бы фильм «Полчанки» своим смехом и своей вот этой энергетикой. Поэтому любите, созидайте и смотрите «Айчи». С вами была Айжан Аденова, Нуркыз Токтогонова, Мириша Төлөберген, Жибек Бактыбекова, Динара Багышбаева, а также Эльдос! Цветы от прекрасного цветочного магазина Zuzu Flowers для вас, девочки. Ваня, как это неожиданно. А для обложки будем фототься? Айтудан қатылған сылар бар екен. Айтшы